Fazla ıslandı. Yeme ya. Fazla ıslandı. Senin yüzüne bir daha ıslandı. Süt çapında. Tabii çapıklarla kim olarak tutacak? Islanmaz yok. Ha ıslanmış. Su için, su için. Süt bu. Güzel süt. Yok. Ama içme. Mehmet abi sen de iç. He? Sen de iç. Ben de içtim. Daha bayağı güzel. Hakiki zemzem suyu durur. Adam kameraya kesildi bir saatte boş boş bir çekiyor ya. Kızılcığa bakın.